Cet, gua denger-denger ya, RT Kohar mau pergi umroh lagi. Emang bener apa? Gue belum denger, lu tahu dari mana, Pak Ji? Ya kita dari nanti ngomong-ngomongan baik. Cuman dari orangnya langsung, gua pengen gua nanya nih orang langsung nih bener nggak? Itu omongan mah kan kadang-kadang lebih. Itu. Tapi dia mah enak banget dah. Sering banget ke Arab, gue pengen. Iya, kalau dia memang orangnya kan memangnya orang yang udah apa namanya ya, udah ya berkah dah gitu, iya. Banyak Gitu. duit mah emang Dia mah kalau sholat juga kan di masjid. Sama, itu mah. Dia madep ngulon, madep kiblat. Ya kalau benar RT Kohar mau berangkat umroh lagi mah ya kita ya turut seneng mendengarnya gitu. Dia kita minta doanya aja dari sono tanah suci sama dia. Kagak pengen berangkat. Iya kan ya pengen, sampai kagak pengen sih ke tanah suci ibadah. Ya kan kita kudu ada syaratnya. Nyelengin. Ya nyelengin juga kudunya ya buka surat-surat juga kita buka. Biar nyelengin, kalau nyelengin mah kelamaan. Ini Nah, ini apa sih? apa sih ini? Tahu, Sama kucing? ngambang namanya. Udah. Iya begitu. Nyelengin nih, kayak gini-gini nih. Biarin we. Balak. Jangan heroin. Itu kalau mau berangkat umroh atau berangkat haji ya. Lah iya kak. Begini lagi Kenapa lah, ini? Hansip. Hah? Kenapa ini? Oh no! Ya, bisa. Lah, Nah, lagu-lagu apa begitu? Enggak tumben-tumbenan. Hah? Makan laron kali ya? Bisa jadi. Makan gaang. Tawon kali ya? Apa gaang? Gaang, makan gaang. Engkuk kali mah. Ada engkuk tuh. Aduh, saban malam gua ronda mulu. Masih minta duit sama warga, gua kagak dapet-dapet. Minta buat rokok, buat kopi, pada susah banget. Giliran suruh ronda aja gua mulu. Ah, dah ah. Ya, itu Hansip barusan Kak, ngomong-ngomong songong amat ya. Nggak bisa biasanya. Lu digamparin tuh lama-lama Hansip, songong. Wah, rumah Bang Repar ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dino orang ya, gua panggil udah 3 kali, 4 kali, kagak nongol-nongol ya, Bung Lepar. Kemana ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ayah mama. Ada apaan ini malam-malam? Kita minta jatah buat ronda ini, buat kopi sama rokok. Masa kita ronda kagak ada kopi, ada ke rokok sih? Kan udah dapet jatah dari RT tiap minggu. Masa minta jatah mulu sih? Bang Gapar, saya kalau misalnya udah dikasih sama Pak RT, saya kagak minta sama warga. Oh, Bener begitu. Berarti si RT kebuangetan ini, ente kagak dikasih jatah. Lah makanya udah kayak pantat kuning pisan dah si RT. Oh, begitu ya. Udah dah, ntar saya ngomong sama Pak RT dah. Oh iya dah. Sekarang mah saya lagi kagak ada duit ya. Oke dah, siap. Kita mau jalan dulu dah. Ya udah iya, hati-hati. Ya, Ikum. Salam. Het, Hansip PA bener dah, minta jatah mulu. Ganggu baik Hansip, orang mau tidur. Aduh. Tapi apa bener itu ya Hansip ya omongannya? Kagak dikasih anuan jatah sama RT. Kan tiap minggu juga si RT minta iuran. Ah, gua kagak percaya tapinya ini. Mana yang bener, mana yang bohong sini? Gua penasaran ini. Ah, gua ke tongkrongan bae kali ya deh. Gua cari-cari info kali bae nemu bocah. Ah, berangkat deh. Iya, iya kita kudu lapor sama RT. Lu tidak pakai lapor-laporan, peleng Iya, peleng jangan dah. hakim Wah, sendiri. aduh, orang ini. Dia lagi nggak biasanya itu begitu itu. Assalamualaikum. Gimana? Waalaikumsalam warahmatullahi. Haji, Mau lepar. Oke, mana tepar? dari rumah. Nih, Dari rumah itu. Ya. Ah, iya. Ada apaan ini kabarnya? Anu ini, tadi saya ketemu Hansip. Iya. Dia katanya kagak pernah dikasih duit iuran ronda sama si RT. Ya? Emang udah kurang ajar tuh Hansip. Kurang ajar. Ini gue lagi omongin. Kita lagi bahas dia ini tadi. Pas bener ente datang. Gue lagi ngomongin, gue pengen Iya. gamparin niatnya. Oh begitu sih. Iya. Ini jadi mana yang bener ini? Kacau itu mah. Hansip udah kudu di Iya, ganti. bener. Oh, mendingan kita lapor ke RT aja dulu dah. Ya boleh, maksudnya Jadi biar enak. RT aja, jangan main hakim sendiri. Kita lihat apa yang ngomong RT yang benar. Lu baik kalau mau lapor RT, gue nggak mau, gue pengen gampar beresannya. Ih, kagak bisa begitu. Jangan main hakim sendiri, kagak boleh. Iya kan. Mendingan kita ke rumah si RT dah. Yuk, yuk, yuk. Ya bagaimana juga kan dia kan hansip kita, ada jasanya. Iya. Ayo. Ente nggak mau ikut? Enggak. Ayo, ayo. Ya udah deh, yuk, aja, Mas. Ya. Ke rumah RT. Gue mah kagak mau musyawarah dah sama Hansip itu, mau pengen tempeleng beres aja tuh Hansip. Bermampus kalian tuh Hansip kacang. Oh, si Pacet ngapa tadi ya? Kagak mau ikut ke rumah RT? Tahu tuh, gue juga kagak jelas dari tadi, kagak semangat kayaknya tuh bocah, lagi kagak enak kali. Anu. Kok begitu sih? Iya. Kan kita bukan apa-apa, ini mencari kejelasan ini. Iya, kita harus ke rumah RT, kita temuin RT. Iya. Lah, mana RT nu? Ji Babas. Lah iya RT. Ya, kita samperin deh. Ayo. Teh, Hansip kacang kemana ini? Ada, bentar lagi dia nongol. Biasanya juga aja gijik ke rumah gua. Biasanya makan dia ada gigi gua ya. Nah, itu dia. Bentar lagi kali dia nongol. Assalamualaikum. Salam. Eh, dari mana nih? Mau kemana? Mau ke rumah RT. Lah, ada apa emang? Kagak ini, saya cuma mau nanya, mau konfirmasi, ini mau laporan. Heeh. Ini apa benar selama ini tuh Hansip si ayah mama nggak pernah dikasih iuran buat ronda? Astagfirullahaladzim. Tiap minggu gua bagi mulu. Ah, yang benar. Yuk, Bang, kita ngobrol di teras situ aja yuk. Oh, Biar di enak, situ. jangan di jalanan. Oh iya, benar. Balik dulu dah, balik dulu. Relax ya. Iya. Bener dah. Tuh. Buset, ini kalau begini caranya Hansip begitu, mah bikin jelek nama gua ini mah namanya. Makanya. Iya. Gimana sih, Bang, ceritanya, Bang? Ya, kita Jadi minta kejelasan begini. RT. Oh, gimana? Jadi begini, tadi dia ke rumah, minta uang iuran malam ini buat ronda. Oh. Saya kagak kasih karena kan saya tiap hari, tiap minggu iuran ke situ, ke Pak RT. Lah iya, tiap minggu mah gue bagi, asal gue udah mungutin dari warga juga langsung gue bagi. Begitu. Lah asal dia nongol, asal nongol ke rumah ya kopi rokok mah ada di rumah. Oh, pakai segala ngatain Pak RT katanya pantat kuning. Berarti Astagfirullahaladzim. jelek-jelekin tuh, Teh, sama si Hansip kacang, Teh. Aduh, bagaimana ini ya? Parah tuh. Wah, bener-bener nih. Lah sekarang begini beda namanya itu Hansip jagain warga, warganya kalau kurang nyaman lah bagaimana warga gua mah? Waduh. Iya. Jadi mau bagaimana nih Haji Babas nih? Ya, kita tinggal lanjuti aja warga kita ajak ngomong yang lain. Boleh. Kita cari dulu aja kali ya. Kita cari baik, kita cari, kita interogasi, tanya-tanya dah bagaimana dah. Ya udah, iya dah. Iya, jangan jelek-jelekin nama gua. Lah ini mah gua jadi yang jelek gua. Iya. Ya kalau begitu saya cari dulu dah. Ayo dah. Ayo, Bat, bantuin cari yuk. Saya pamit ya. Makasih, makasih. Iya. Makasih. Ya, ntar kalau itu biar gua nyusul dah, mana dah. Iya. Assalamualaikum. Salam. Aduh, gimana ini Hansip bikin jelek nama gua ini. Kalau begini caranya mah gua mendingan gua rapatin lagi dah. Bagaimana warga nanti? Maunya bagaimana? Ya dah. Oh, dah, pusing gua. Cet. Lah, Baik lagi. Iya. Nih, rumah RT. Jadi gue ceritain nih, gue barusan habis dari rumah RT. Oh. Itu ternyata si Hansip ayah mama dikasih duitnya iuran buat ronda. Lagian masih pada percaya baik sih sama Hansip gila, kan gue bilang udah gebukin baik. Wah. Mulut dia kali ya. Tuman udah. Belakang-belakangan ini begitulah kelakuannya. Si RT nih dikata pantat kuning, dijelek-jelekin. Oh. Brengsek emang udah itu Hansip. Iya, parah banget ya. Iya. Jadi bagaimana nih? Kita cari beda. Cari Apa beda beda? yuk. Beda yuk. Kita ketemuin. Ajar bae udah. Ya udah, iya. Ayo. Ayo. Udah. Mana ini tuh Hansip ya? Iya. Kita cari nih, ntar kalau Ayo. ketemu kita ceburin be. Cari aja, cari Malah ini aja. udah kalian. Biar urusan ini mah. Mana dia noh? Lah, Bener, bener, Mana noh? bener. Ayo, kejar yuk. Wah, celaka nih. Warga mulu. Gua kabur ah. Astagfirullahaladzim. Pok, Iya, Hansip lewat sini. nggak tahu abang. Yang benar. Bener. Ih, lah gue jadi. Yaudah, saya misi dulu ah. Mau jalan dulu. Geli gua. Perempuan bobot ikan asin. Iya. Iya, kita cari kemari ya. Aku jalan dulu ya. Ini parah nih. Dadah. Mampus lu, gua kerjain lu. Emang enak. Patau.